video que subió a TikTok la mujer de Tagliafico. Sí. Escuchen la música, si podés tirarlo con sonido. ¿Qué prefieren callar, chicos? Habían comentarios, ¿no? En el video de TikTok. Las caras de la luna son dos, aparte, dice. O sea que tenés las dos caras de la moneda. No entiendo. Ella pone, Hay mi otra marido historia tiene un oculta. corazón gigante, nadie lo duda. Fue el único que se lesionó y no quiso salir. Mal, La rompió Taglia, el jugador más rápido del mundial. Sí, es verdad. En tu cara Mbappé, Usted le firmaba bestia como con el dibujo, me pongo de pie siempre con el pueblo, igual entiendo a los demás, pero sabemos que algo pasó. Me gusta de la mujer de Tagliafico. ¿Por qué le puso a varios comentarios sabemos que algo pasó y le ponen me gusta a la mujer?